די די איינעמס איינעמס עס איז נאך נישט דא וואס מ'האט אנגעהויבן יעצט איז איינעמס טהרות איז פארלוירן געווארן איז האט פארלוירן איז האט נישט געהאט קיין עס האט פארלוירן רוב פון די value ווייל דו קענסט נישט געבן צו עסן פאר קיינעם קענסט אוועק לייגן ווען איינער אין דיין הויז איז טמא וועט עס עסן אבער אבער עס איז פארלירט א ריזיגע value איז אויב א עד זאגט אים ער טענה'ט אן עד אחד אומר נטמאו והלה אומר לא נטמאו פטור טעמא דאמר לא פארוואס איז ער פטור וואס פטור? I'm sorry איך האב געליינט אינמיטן ואמר רבי אמר לו עד אחד נטמאו טהרותיך והוא שותק נאמן אה וטענה'ט אן עד אחד אומר נטמאו נטמאת אויב עד אחד זאגט פאר א מענטש דו ביסט טמא געווארן והלה אומר לא נטמאתי איך בין נישט טמא געווארן איז ער פטור טעם meaning איז ער טהור נישט פטור איז ער טהור דהיינו אויב א מענטש זאגט פאר א א עד זאגט פאר א מענטש דו ביסט טמא דער מענטש זאגט איך בין נישט טמא איז דעמאלטס איז די מענטש נישט טמא אבער אויב די מענטש react נישט און עד אחד זאגט ביסט טמא און ער שווייגט איז עד אחד נאמן ווי און ממילא איז ער נאמן אמר אביי אמר לו עד אחד שורך נרבע דיין אקס איז נרבע געווארן, יא, נרבע מיינט אז איינער האט געזינדיגט מיט די בהמה, און די הלכה איז אז די בהמה קען מען נישט מקריב זיין אלס א קרבן, והלה שותק איז נאמן ותנא תינא ושנעבדה בו עבירה, אויב אויב ס'איז איינער אויב איינער געזאגט פאר איינעם אז דיין אקס האט מיט איינער געטון א עבירה אדער המית על פי עד אחד, אויב א אקס האט געטון א עבירה אדער געהארגעט א מענטש על פי עד אחד אדער על פי הבעלים איז ער נאמן. האי על פי עד אחד היכי דמי, אי דקא מודה בעלים, אויב די בעלים זענען מודה להדיא צו די עד, איז היינו על פי בעלים, איז דאס מיינט בעלים, יא ווייל ס'איז נישט וועגן די עד, פשוט ווייל די ווייל די בעלים האבן געזאגט אז אז ס'איז טאקע אמת אז זיין אקס האט געהארגעט א מענטש. וואס מיינט עד אחד? איז אזוי, ס'קען אויכעט נישט זיין אז ער איז מכחיש, ווייל אויב ער איז מכחיש, אויב די בעלים איז מכחיש, איז דער עד אחד האט נישט קיין כח צו אסר'ן מיין בהמה אויף א אופן ווי איך בין מכחיש. פאר מהיכי תיתי, וואס גלייבסטו אים? ס'איז מיינס, זאג ס'איז קיינמאל נישט געשען. אלא לאו דשתיק. פיין. זעהט מען דריי cases וואס דארט זאג איך אז דער עד אחד האט א נאמנות ביי איסור והיתר צו זאגן, נישט, ס'איז נישט עד אחד האט א נאמנות, אז אויב א עד אחד זאגט עפעס א מענטש און דער מענטש react נישט, זאג איך שתיקה כהודאה און איך בין מחייב די מענטש א קרבן, איך בין מטמא זיינע טהרות, און איך אסר זיין בהמה פאר די מזבח. יא? אז א עד אחד פשט אזוי, ווען די מענטש אין אלע דריי cases טענה'ט זיך צוריק, איז א עד אחד האט נישט קיין נאמנות קעגן מיך, צו זאגן אז דיינע דיינע פירות זענען טמא, ווייל איך קען אייביג זאגן ס'איז נישט טמא. אבער אויב איך זאג גארנישט, דעמאלטס פשט איז אז איך האב אים געגלייבט. און אויב כ'האב אים געגלייבט בין איך יעצט חייב צו טון whatever it is, איז מיין בהמה געווארן אסור בהנאה, אסור צו לייגן אויף די מזבח. גמרא צריכא די אלע דריי cases, דאי אשמעינן קמייתא, די ערשטע case, וואס איז געווען די ערשטע case? פון חלב וואס ער דארף ברענגען א קרבן, זאג איך אזוי, די סיבה וואס איך גלייב אים איז אי לאו דקים ליה בנפשיה דעבד, אויב דער מענטש וואלט נישט געווען הונדערט פראצענט זיכער אז ער האט געגעסן חלב איז חולין בעזרה לאו מייתי, וואלט ער נישט געברענגט קיין חולין בעזרה, און ממילא דווקא דארט זאג איך די שתיקה כהודאה איז ממש בשלימות, ווייל דארט אויב נישט וואלט די מענטש נישט געווען שטיל, א מענטש גייט נישט א מענטש גייט נישט ברענגען חולין בעזרה, דאס האבן מיר געזען פריער אין די סוגיא פון איסורי הנאה, אז ס'איז זייער זייער א חמור'דיגע ענין צו ברענגען צו ברענגען חולין בעזרה, און ממילא איז די סיבה וואס איך בין שטיל איז ווייל איך טאקע ווייס איך האב עס געטון, און וועגן דעם דווקא דארט גיי איך מחייב זיין די מענטש א קרבן, אבל נטמאו טהרותיך, פארוואס איז די מענטש שטיל? מימר אמרינן, האי דשתיק פארוואס איז די מענטש שטיל? דסבר חזי ליה בימי טומאתו, ערגסטנס פאל, meaning איך care נישט, איך engage נישט, פשט אזוי, די ערשטע האט מורא'דיגע שטארקע ramifications. אויב איך האב געגעסן חלב, דארף איך ברענגען א קרבן. אויב איך האב נישט געגעסן חלב, טאר איך נישט ברענגען די קרבן וואס איך גיי ברענגען. און ממילא די fact אז ער די מענטש איז שטיל איז ווייל די מענטש טאקע, איך זאג דארט איז שתיקה כהודאה, ווייל ווען נישט וואלט ער זיכער מוחה געווען. פשט אזוי. די שאלה אויב ער איז שתיקה כהודאה פארוואס ביסטו שטיל? וואס מיינט שתיקה? שתיקה כהודאה מיינט ס'איז א ראיה דו ביסט שטיל. ווייל ווען דו ביסט נישט שטיל וואלסטו עפעס געזאגט. יעצט ווען איך קום און איך שריי דיך נאך אין גאס אז איך ווייס נישט האסט פארברענט מיין הויז. און דו walk סט ווייטער איז לאו דווקא שתיקה כהודאה משוגענער לאמיך אפ. עס גייט מיך אפילו נישט אן וואס דו זאגסט right? Meaning נישט אייביג שתיקה כהודאה מיינט אז איך בין מודה. Right? איז די שאלה איז אזוי, זאגט די גמרא, פארוואס זאג איך אין די ערשטע case שתיקה כהודאה, ווייל ווען נישט, ס'דא ramifications דא, און ממילא ווען נישט וואלט ער נישט געווען שטיל. אבער ווען דו זאגסט א מענטש נטמאו טהרותיך, ערגסטע פאל, בוא נגיד דו ביסט גערעכט. נו, קען איך עס אוועקלייגן יעדע חודש, דארף מיין ווייב anyway עסן טמא'דיגע זאכן, איך קען עסן טהרות, אבער בסדר, וואס גייט מיך אן, איך זאל אוועקלייגן פאר דעמאלטס. Meaning, האט נישט קיין שום סיבה זיך צו טענה'ן מיט דיך, ווייל ער האט וואס צו טון מיט טמא'נע פירות. איז מימרא אמרינן האי דשתיק דסבר חזי ליה בימי טומאתו. ואי אשמעינן הא, אויב ס'וואלט געשטאנען דער case פון נטמאה תורתך, איז דארט, איז פארוואס איז ער שטיל, פארוואס זאג איך שתיקה כהודאה, ווייל דארט למעשה, זיינע פירות יעצט זענען devalued. פירות זענען טמא זענען valued five percent פון דאס, קענסט נישט פארקויפן קיין, קענסט פארקויפן פאר א מרת, אפשר מען טאר אויך נישט די גאנצע פראבלעמס, דו קענסט נישט, ס'איז מורא'דיג מורא'דיג, די value איז אינגאנצן אראפ. אבער שורו נרבע, שורו נרבע איז גוט פאר יעדע זאך, קענסט אקערן מיט דעם, קענסט עס שעכטן, קענסט טון וואס דו ווילסט, די איינציגע זאך וואס דו קענסט נישט טון איז ברענגען א קרבן, נו, percentage אויס פון אלע דיינע בהמות, וויפיל גייסטו ברענגען א קרבן? נישט אזא מורא'דיגע percentage, וואס גייט דיך אן, בסדר, איך וועל ברענגען א אנדערע אקס א קרבן. מימרא אמר, כל השוורים לאו לגבי מזבח קיימא צריכי. פיין. איז דאס איז די build up. איך געוואלט דיך מוכיח זיין אויף אפאר אנדערע אופנים אז א עד אחד זאגט פאר א מענטש א זאך און די מענטש איז שטיל, זאג איך א שתיקה כהודאה און איך בין מחייב די מענטש אדער א קרבן אדער איך בין מחייב די מענטש צו treat ן די פירות ווי טמא'נע פירות און איך זאג אז זיין אקס קען ער נישט ברענגען אלס א קרבן. איבעיא להו. אשתו זינתה בעד אחד ושותק מאי. א עד אחד קומט זאגן פאר א מענטש איך האב געזען ווי דיין ווייב איז מזנה. יעצט די הלכה איז א פרוי מזנה איז זי אסור אויף איר מאן. די שאלה איז ווער די פרוי, יעצט דער מענטש איז שותק, איז ווער די פרוי אסור אויף איר מאן אדער נישט? יעצט בעצם איז תוס' פרעגט לכאורה אין דבר שווה פחות משניים, ענטפערט תוס' קומט נישט דא אריין אין דבר שווה פחות משניים, פארוואס? פארוואס מיינט אין דבר שווה פחות משניים? אין דבר שווה פחות משניים מיינט אז דו ווילסט מקדש זיין א פרוי אדער גט'ן א פרוי אדער א חליצה אדער אזא זאך, איז דאס איז א דבר שבערווה וואס דאס האט נישט קיין שום קיום אן קיין עדים. דא, מ'רעדט דא נישט פון קיין חלות וואס גייט געשען אדער נישט, ער זאגט א מציאות, ער זאגט כ'האב געזען א מעשה, ס'גייט מיר נישט, ביי קידושין די מעשה איז גארנישט, די מעשה דארף האבן א תוקף, די fact אז א פרוי האט געגעבן פאר א מאן געלט, א מאן האט געגעבן פאר א פרוי געלט, מיינט נאכנישט אז אז ער האט איר מקדש געווען, ס'דארף האבן א תוקף פון קידושין, איז די תוקף קען נאר געשען אויב ס'דא עדים, אבער דא דאס איז א מציאות, און ממילא דו קומסט אריין, די שאלה איז אויב ער איז נאמן אדער נישט. קען נישט? זאגט די גמרא, נאכאמאל, דאס איז לכאורה די שאלה, ווייל קוק, אמר אביי נאמן, רבא אמר אינו נאמן אבל דאס איז דאס איז שטיין, אפילו דאס הייסט א דבר שבערווה. דאס איז די שאלה פון די גמרא. כ'פארשטיי נישט. ניין, תוס' פרעגט זיך אויף די נעקסטע גמרא. תוס', ווי זאגט עס תוס'? ניין, תוס' זאגט עס אויף דאס. תוס' זאגט עס אויף דאס. זעהט זיך אויס תוס' קומט מסביר זיין, יא, תוס' איז מסביר אביי. תוס' איז מסביר אביי. תוס' זאגט פארוואס האט אביי נישט מורא פון דבר שבערווה, ווייל ער זאגט, יעצט וואס איז רבא'ס טענה? וואס איז רבא'ס טענה? ס'איז נאך אלץ א שווער מציאות איז דו ווילסט אסר'ן א מענטש'ס א מענטש'ס א מענטש'ס ווייב אויף אים איז דאס א דבר שבערווה און און דאס קענסטו נישט טון אן קיין עדים. פיין. איז דאס איז די שאלה דא. ס'איז מחלוקת אביי ורבא. פון דא ביזן סוף ווען מיר זעהן די מחלוקת אביי ורבא איז לאמיר זעהן. אביי גייט ברענגען ראיות צו זיך. אמר אביי מנא אמינא לה אז א עד אחד איז נאמן ווען איז ווייטער בעצם פון די ליסט פון זאכן וואס אביי זאגט אז א עד אחד זאגט עפעס פאר א מענטש און די מענטש איז שותק איז ער נאמן. און נאך איינע פון די זאכן איז איינער זאגט אים אשתו זינתה. זאגט אביי א מעשה, ההוא סמיא דהוה מסדר מתניתא קמיה דמר שמואל, ס'איז געווען א בלינדע מענטש וואס פלעגט מסדר זיין די משניות פאר שמואל, meaning יעדע אמורא אונז האבן שוין אמאל געשמועסט האט געהאט א תנא וואס האט געזען איינער וואס האט געקענט משניות, און ער יעדע מאל מ'האט געדארפט א משנה אדער א ברייתא פלעגט ער זאגן די משניות און די ברייתות, איז דער מענטש יומא חד נגה ליה ולא הוה קאתי, he was late און איז נישט אנגעקומען, שדר שליחא בתריה מ'האט געשיקט א שליח, איז אדאזל שליח בחדא אורחא אתא בחדא בחדא, די שליח איז געגאנגען אויף דער וועג, און ער קומט פון א אנדערע וועג, so they never met, למעשה ער קומט אן אין בית מדרש, אפאר מינוט שפעטער קומט אן די שליח אין בית מדרש, כי אתא שליח אמר, איך בין יעצט ביי דיך אינדערהיים, און אשתו זינתה. okay, יעצט אתא איז געקומען דער בלינדער מענטש איז געקומען פאר שמואל, און ער האט געפרעגט שמואל צו זיין ווייב איז מותר, איז מותר אדער נישט, אמר ליה, האט שמואל געזאגט ס'ווענדט זיך, אי מהימן לך, זיל אפקה, אויב דו גלייבסט דעם מענטש, איז די, מוזטו נישט גלייבן, אבער אויב דו גלייבסט איר, דארפסטו איר גט'ן. ואי לא לא תיפוק, אויב דו גלייבסט נישט דארפסטו דארפסטו נישט גיין. איז וואס מיינט גלייבן וואס מיינט נישט גלייבן? סתם דו האסט א choice צו גלייבן אדער נישט? מאי לאו? מאי לאו? אי מהימנא לך דלאו גזלן הוא, meaning אזוי נישט אויב דו personally גלייבסט אים, ניין, דו האסט נישט די choice פון אים personally גלייבן, נאר די שאלה דא איז ווייל דו ווייסט נישט, right? ביסט דאך נישט דארט געווען. נאר וואס? נאר די שאלה איז, איז דער מענטש א כשר'ע עד? איז ער א trustworthy מענטש אדער נישט? אויב איז ער א trustworthy מענטש, איז די הלכה איז אז ס'דא דא רעדט זיך פון א עד אחד, און די רעדט זיך פון א עד אחד אן קיין הכחשה ווייל דו קענסט אים נישט מכחיש זיין בעצם לכאורה, און ממילא וועסטו דארפן גט'ן. איז ווייטער א support צו אביי אז זינתה אשתו זינתה בעד אחד איז נאמן. איז רבא זאגט ניין, אי מהימן לך כי בי תרי זיל אפקה ואי לא לא תפקה, ניין דאס מיינט אויב דו trust אים אז meaning אזוי בעצם ניין עד אחד האט נישט די כח צו אסר'ן א פרוי, נאר אויב דו קוקסט אים אן ווי דו trust אים אז כאילו ער וואלט געווען צוויי מענטשן, איז דעמאלטס זאלסטו חושש זיין צו וואס ער זאגט און זאלסט אים געבן, ס'איז נישט אז ער האט א כח דיר צו אסר'ן א מאן, ער קען נישט, א עד אחד אין דבר שווה פחות משניים, א עד אחד קען נישט אסר'ן א פרוי אויף איר מאן. נישט קיין חילוק ווער ער איז. אבער וואס יא איז אזוי, אויב דו ביסט א ירא שמים און דו האלטסט, וואס? ניין, אביי האלט אז עד אחד קען אסר'ן א מענטש'ס ווייב. אביי זאגט, אביי זאגט אויב ער איז נישט קיין גזלן, דהיינו אויב איז א כשר'ע עד, האט ער, איז, איז, ביסטו מחיוב אים צו גלייבן, ווייל א עד אחד וואס זאגט אז אשתו זינתה, איז ביסט מחיוב אים צו גלייבן, איז דארפסטו גט'ן דיין ווייב. רבא זאגט להדם, אין דבר שווה פחות משניים, קיין איין מענטש קען נישט אסר'ן מיין ווייב. וואס יא, אויב דו, אויב דו גלייבסט אים כאילו ער וואלט געווען צוויי עדים, איז דארפסטו חושש זיין. meaning אזוי, אויב ער איז סתם א מענטש וואס קען זיין האט אויפגעמאכט א מעשה, און קען זיין נישט יעדע ווארט וואס ער זאגט דארף מען treat ן מיט דאס, און קען זיין ער האט נישט ממש געזען, און קען זיין ער האט געמיינט, די אלע זאכן איז דאס. אבער אויב איז ער א מענטש וואס וואלט נישט געזאגט עפעס אויב ס'איז נישט הונדערט פראצענט אמת און דו trust אים, ס'איז דיין decision. דו trust אים? אויב יא, ס'איז אזוי ווי א עד אחד קומט זאגן פאר א מענטש אז אז. so ביידע וועגן איז עס מיין decision. ניין, די ערשטע וועג איז נישט דיין decision. די ערשטע וועג איז אז אויב איז ער א trustworthy מענטש איז זי בעצם אסור. אויב איך קויף אלעס וואס ער זאגט. ניין, די ערשטע וועג איז אויב איז ער נישט קיין גזלן, יא meaning אזוי, אויב איז ער נישט פסול לעדות. אויב איז ער נישט פסול לעדות דארפסטו אים גלייבן. יא. איי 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 יא. פיין. איז דא האלט מיר יעצט. די מחלוקת אביי ורבא, אויב א עד אחד האט די כח צו אסר'ן צו זאגן אשתו זינתה. ווייטער. אמר אביי מנא אמינא לה. וויאזוי ווייס איך אז עד אחד האט די כח צו אסר'ן א פרוי אויף איר מאן מיט זאגן אז זינתה? דתניא מעשה בינאי המלך, ינאי המלך איז געווען זייער א shady מענטש, מ'וועט שוין זען, ינאי המלך, פשוט א short, ס'איז געווען די תקופת החשמונאים, ס'איז פון 250 200 עטליכע יאר פאר די חורבן בית שני, איז געווען די מעשה פון חנוכה. יעצט וואס איז געשען מיט די מעשה פון חנוכה חוץ פון די לעכט וואס ווערט דערמאנט אין איין פלאץ אין די גמרא שבת, חוץ פון דעם ווערט עס קיין ערגעץ נישט דערמאנט. בעצם די מעשה פון חנוכה וואס אונז ווייסן מיר איז געווען צו געווען אז די יוונים האבן לוחם געווען קעגן די אידן, און זיי האבן זיי גערודפ'ט, זיי האבן זיי געפייניגט, זיי זיי האבן גע rule ט איבער ארץ ישראל דעמאלטס, פשט איז מ'דארף בעצם אנהייבן פון חורבן בית ראשון, אבער איך האב נישט נישט יעצט, אבער ווען די אידן זענען אריין, ווען די אידן זענען, פון ווען די אידן זענען געקומען אריין, צוריק געקומען, די אייבערשטער האט צוגעזאגט, ירמי' האט געזאגט א נבואה אז נאך זיבעציג יאר פון די חורבן גייט מען צוריק קומען, די אידן זענען צוריק געקומען זיבעציג יאר שפעטער, און זענען געווען אונטער די Persian rule און נאכדעם אונטער די Greek rule ביז די מעשה פון חנוכה, זיי האבן נישט געהאט independence, חנוכה האבן זיי געזאגט, די גוים האבן זיי גערודפ'ט צופיל, און זיי האבן אראפגעווארפן די Greek, mighty Greek government האבן זיי אראפגעווארפן, און זיי האבן באקומען independence, זיי האבן צוריק באקומען די בית המקדש, זיי האבן ארויסגעטריבן די יוונים פון דארט, און זיי זענען געווען independent ביז ביז די כמעט חורבן בית שני. יעצט, די revolution פון די חשמונאים איז געשען דורך א משפחה פון כהנים, די חשמונאים, יא, מתתיהו כהן גדול ובניו. יעצט, זיי זענען געווען די כהנים גדולים, אבער eventually זענען זיי אויך געווארן קעניגן, ווייל זיי זענען געווען די וואס האבן געפירט אלע מלחמות. איז דא געווען אזא כהן, איז למעשה חזל האבן נישט אזוי הנאה געהאט דערפון, אבער על כל פנים דא איז געווען איינער וואס איז געווען ינאי המלך און ער איז געווען דער מלך און דער כהן גדול, און ער האט געהאט א מלחמה, און דאס איז א מעשה ווי אזוי עס קומט צוריק פון א מלחמה. מנא אמינא לה דתניא. מעשה בינאי המלך שהלך לככלה שבמדבר, ער איז געגאנגען צו כ צו א פלאץ אין די מדבר, און ער האט געהאט א גרויסע מלחמה מיט די, און ער האט געהאט א גרויסע מלחמה און ער האט געוואנען, וכבש שם שישים כרכים, ער האט איינגענומען 60 שטעט, בחזרתו שמח שמחה גדולה, געווען זייער happy, וקרא לכל חכמי ישראל, האט גערופן אלע חכמי ישראל, אמר להם אבותינו היו אוכלים מליחים בזמן שהיו עסוקים בבנין בית המקדש, אונזערע זיידעס ווען מ'האט געבויט די בית המקדש האבן געגעסן אויסגעטריקענטע ירקות, איז אף אנו נאכל מליחים זכר לאבותינו, איז א זכר למרור כאילו, אז מ'גיימיר עסן, אונז וועלן אויך עסן מליחים אזעלכע ירקות, אזעלכע pickles, איז אונז זעמיר עס אויך עסן יעצט אפילו אונז זעמיר אין אסאך א בעסערע position, אבער א זכר צו דעם וועלן מיר אויך ברענגען אויף די גרויסע סעודה וועלן מיר ברענגען מליחים. והעלו מליחים על שולחנות של זהב ואכלו, מ'האט געגעסן. והיה שם איש אחד, ס'איז געווען דארט א מענטש, איש לץ, א לץ, לב רע, שלעכטע הארץ ובליעל, א געמיינער געמיינער מענטש, ואלעזר בן פורת שמו. ויאמר אלעזר בן פורת לינאי המלך, איז אלעזר בן פורת האט געוואלט stir ען עפעס א fight, און האט ער געזאגט ינאי המלך אזוי, ליבם של פרושים עליך, די פרושים, דאס זענען די חכמי ישראל, ס'איז געווען פרושים צדוקים, איז די פרושים, איז די די פרושים זענען ברוגז אויף דיך אז דו ביסט א כהן גדול. נו, מה אעשה? וואס זאלסטו טון? הקם להם בציץ שבין עיניך, שטעל זיי אויף, basically make them take a position, דורך דעם וואס דו גייסט טוה אן די ציץ, אנטון די ציץ, די ציץ מעג נאר א כהן גדול אנטון, בעצם אפילו נאר בשעת די עבודה, איז דאס גייט זיי איז דא דאס גייט זיי trigger ען, הקם להם בציץ שבין עיניך, האט ער אנגעטון זיין ציץ, און זיי זענען זיך האבן זיך אלע אויפגעשטעלט, ער טראגט א ציץ, איז געווען דארט היה שם זקן אחד ויהודה בן גדידיה שמו, איז די איז געווען פון די חכמי ישראל, ויאמר יהודה בן גדידיה לינאי המלך, ינאי המלך, רב לך כתר מלכות, איז דאך גענוג די כתר מלכות, הנח כתר כהונה לזרעו של אהרן. okay? יעצט בעצם, די טענה אויף די מלכות מלכים פון חשמונאי איז געווען, אז די מלכות האבן זיי אביסל גענומען צו ווייט, אבער די כהונה איז געווען legitimately זיי זענען געווען כהנים. יא? יא וואס איז געווען די פראבלעם מיט ינאי המלך? ינאי המלך'ס מאמע איז געווען א שמועה אז זי איז געפאנגען געווארן ביי די גוים, און ממילא ינאי המלך וויל נישט קיין כהן. איז א חלל, ער וויל נישט קיין חלל אויך נישט. ער איז א ישראל, meaning זיין טאטע איז א גוי. איז דאס יעצט obviously זייער, עס איז געווען זייער זייער א taboo subject. און ער איז נישט געווען happy אז מען זאל ארויפברענגען די נושא בכלל. איז הנח, איז האט ער געזאגט הנח כתר כהונה לזרעו של אהרן, שהיו אומרים ווייל די שמועה איז געווען אמו נשבית במודיעין, מודיעין איז געווען די שטאט פון די חשמונאים, און זיין מאמע איז געפאנגען געווארן דארט. למעשה ויבקש הדבר ולא נמצא. מען האט געטון research, מען האט געוואלט נאכקוקן די זאך, מען האט קיינמאל נישט געקענט verify ען די שמועה, אבער א שמועה איז געווען, און א שמועה איז געווען גענוג אז עס זאל מאכן א גאנצע situation. פיין, וואס איז געווען צום סוף פון די מעשה? סוף פון די מעשה איז געווען אז ויבדלו חכמי ישראל בזעם, די חכמי ישראל stormed out, זיי האבן געזען ער טראגט די ציץ, זיי זענען געווען upset, זיי האבן געהאלטן ער מעג נישט, און they stormed out, ויאמר אלעזר בן פורת לינאי המלך, ינאי המלך, הדיוט שבישראל כך הוא דינו, א הדיוט ווען מען זאגט אים אז ער איז א גוי, און ער איז א illegitimate child, איז שטיל, אבער א מלך, אתה מלך וכהן גדול, כך הוא דינך, אזוי act סטו ווען די מענטשן זענען דיך violate ן דיין כבוד? מה אעשה, וואס זאל איך טון? זאגט ער אם אתה שומע לעצתי רומסם, זאל זיי זאל זיי צוטרעטן, זאל זיי הרג'נען. פרעגט ער, איז ינאי המלך א גרויסע רשע געווען, אבער סוף כל סוף תורה מה תהא עליו? האט ער אים געזאגט, הרי כרוכה מונחת בקרן זווית, ס'ליגט אין א corner, ס'איז אין ארון קודש, כל הרוצה ללמוד יבוא וילמוד. איינער touch ט די תורה, די תורה איז safe, תורה אין ארון קודש, דער וואס וויל קען עס קומען לערנען. אמר רב נחמן בר יצחק, חוץ פון די אכזריות וואס איז אים אריין אין קאפ פון זיין כבוד, איז נזרקה באפיקורסות. פארוואס? דהוה ליה למאי מתינח תורה שבכתב, תורה שבעל פה מאי? תורה שבעל פה ווענדט זיך אינגאנצן אויף די חכמים. זיי זענען די וואס טראגן די תורה מדור לדור. מ'הרג'עט זיי אויס איז גארנישט דא. למעשה האט דאס נישט געזאגט מיד, ותצא סערה על ידי אלעזר בן פורת, עס האט זיך אנגעצינדן די גאנצע שטח האט זיך אנגעהויבן ברענען דארט, דורך אלעזר בן פורת, ויהרגו כל חכמי ישראל, מ'האט געהארגעט אלע חכמי ישראל, והיה העולם משתומם עד שבא שמעון בן שטח, ינאי המלך'ס שוואגער, געווען שמעון בן שטח און זיין שוועסטער האט אים באהאלטן, זי האט אים גענומען קיין מצרים, א גאנצע מעשה. בקיצור, און שמעון בן שטח החזיר עטרה ליושנה. ער האט צוריק געברענגט תורה שבעל פה. פיין. שיינע מעשה. tragic מעשה. יעצט, שוין די צווייטע מעשה פאר היינט by the way. יעצט גיימיר הערן נאך א דריטע מעשה. על כל פנים איז, וואס איז די point? פארוואס זאגט מען די מעשה? ווייל מ'זאגט אז מ'האט פרובירט צו research ן צו זיין מאמע איז געווען, צו די מעשה איז אמת, זיין מאמע איז געפאנגען געווארן, אין אנדערע ווערטער אונזער שאלה ממש, צו זיין מאמע איז געווען אזוי על פי דאס, יעצט איז, און מ'האט נישט געקענט, יעצט די גמרא ווערט, וואס מיינט אז מ'האט עס נאכגעקוקט? מ'האט עס נאכגעקוקט און מ'האט גארנישט, they didn't turn up anything, נישט דאס מיינט עס, ווייל דעמאלטס איז הייבט זיך גארנישט אן, דעמאלטס וואלט מען נישט חושש געווען אפילו, דא זעסטו אז ס'איז געווען גענוג אז מ'האט חושש געווען פאר עפעס, יא, מ'האט געמאכט א מצב. איז היכי דמי, אילימא דבי תרי אמרי אישתבאי ודבי תרי אמרי לא אישתבאי, איז וואס מיינט זיי האבן עס נאכגעקוקט? צוויי מענטשן האבן געזאגט א יא, צוויי מענטשן האבן געזאגט א נישט, צוויי, meaning איין כת עדים האט געזאגט א יא, איין כת עדים האט געזאגט א נישט, מאי חזית דסמכת אנא סמוך אהני? איז וויאזוי ווייסטו? דו זאגסט אז צוויי זאגן זי איז געפאנגען און צוויי זאגן נישט געפאנגען, איז איז אין אזא case איז איז פארוואס זאגסטו אז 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 ינאי המלך איז כשר? בעצם אונז זאגן מיר אז ינאי המלך לכאורה איז כשר. פארוואס? ווייל אונז האבן נישט קיין evidence אז נישט. למעשה האסטו נאכנישט קיין evidence אז יא. און למעשה רשי פרעגט איי האט ער חזקת כשרות? זאגט ער ער האט נישט קיין חזקת כשרות ווייל ער איז געבוירן ער איז אריין געבוירן אין דער שאלה ממילא ער האט נישט קיין חזקת כשרות, זיין מאמע האט אפשר א חזקת כשרות אבער זיין מאמע'ס חזקת כשרות קען מען נישט נישט אריינרעכענען, קיצור מחלוקת רשי תוס' איז דא פונקטליך. אבער על כל פנים איז זאגט ער האסט דא צוויי האסט דא צוויי כיתה עדים זאגסט אז האסט פרובירט צו טון research די research האט דיר נישט גע'אסר'ט אויב דו האסט צוויי עדים וואס זאגן אז זי איז אסור איז וואס הייסט די research האט דיר נישט גע'אסר'ט די research האט דיר נישט האט דיר נישט גע'כשר'ט אויך נישט און ממילא וואלט על כל פנים לכאורה געדארפט חושש זיין. וואלסט געדארפט חושש זיין. פאר כהן גדול, לכאורה וואלסט געדארפט חושש זיין. אפילו דו האסט, אפילו דו האסט צוויי עדים וואס זאגן אז נישט, האסטו למעשה צוויי עדים וואס זאגן אז יא. און ממילא ס'קען נישט זיין דא אז איך האב צוויי עדים וואס זאגן אז יא געפאנגען געווארן, צוויי עדים וואס זאגן אז זי איז נישט געפאנגען געווארן. אלא בעד אחד. זעסט, וואס איז דא געשען? אז וואס איז געשען איז אזוי, א עד אחד האט געזאגט זי איז געפאנגען געווארן, און בעצם דאס וואלט איר גע'אסר'ט, נאר וואס איז געשען, עס קומען צוויי עדים, צוויי עדים האבן מכחיש געווען די עד אחד, איז טעמא דקא מכחשי לה בי תרי, הא לאו הכי מהימן. אה, אביי, דא איז אביי צוגעקומען צום ווארט, אונזער שאלה איז געווען אויב א עד אחד זאגט אז א פרוי האט מזנה געווען, צו מען גלייבט די עד אחד אדער נישט, אביי זאגט מען גלייבט און רבא זאגט מען גלייבט נישט, זאגט אביי חבריי מען גלייבט יא, ווייל אויב נישט וואס איז דער מעשה דא? דו זאגסט אז דו האסט געוואלט טון research אויב ינאי המלך'ס מאמע איז געפאנגען געווארן אדער נישט, דו זאגסט אז למעשה לכאורה נישט. זאגט אביי, ווי אזוי ביסטו געקומען צום מסקנא אז נישט? אויב דו האסט געהאט צוויי עדים וואס זאגן א יא, צוויי עדים וואס זאגן א נישט, וואלסטו געדארפט חושש זיין א יא. ווייל זענען ביידע, ביידע האסט יא און האסט ניין. איז פארוואס זאגסטו ניין? זאג יא. און דאס איז ערענסט גענוג אז דו וואלסט געדארפט חושש זיין אויף יא. right? so צוויי און צוויי קען נישט זיין דא געווען. אלא מאי, ס'איז געקומען א עד אחד האט געזאגט זי זי איז געפאנגען געווארן. ס'איז געקומען צוויי עדים, צוויי עדים האבן מכחיש געווען די עד אחד, וועמען גלייב איך? איך גלייב די צוויי. זייער גוט. ווען ס'איז נישט דא צוויי, וואס טוסטו? איז אסור. איז א ראיה אז עד אחד איז נאמן אפילו ביי אזא מין, ביי אזא, ביי אזא case. טעמא דמכחיש בי תרי, לא מכחיש בי זאגט רבא ניין, לעולם איז געווען תרי תרי. איי דו האסט מיר געפרעגט מאי חזית דסמוך אהני סמוך אהני, איך וועל זאגן פארוואס. ווייל ס'דא צוויי וועגן וויאזוי א תרי תרי קען זיין. ס'דא אמאל וואס איך האב געבארגט געלט פון אים, יא? יעצט, איך ברענג צוויי עדים, ער ברענגט צוויי עדים וואס איך האב געבארגט. איך ברענג צוויי עדים אז איך האב נישט געבארגט. האלט דיין, האלט דיין case. ניין ניין ניין, דיין case איז וויכטיג. האלט יעצט. יא? האלט יעצט. אבער לאמיר גיין די ערשטע וואך. איינער, איין, וואס זענען, די, די שאלה איז אזוי, אויב דינסטאג צופרי, ווי אזוי, I'll tell you how, דינסטאג צופרי ניין אזייגער, האב איך געבארגט געלט פון דיך אדער נישט? צוויי עדים זאגן א יא, צוויי עדים זאגן א נישט, זיי אלע זענען געווען דא אין די צימער. יא, לאמיר זאגן דא יעצט, יעדער איז דא. so יעצט, איך, איך מאך נישט גארנישט. אבער, אבער, לאמיר זאגן, אבער, איז די, צוויי עדים זאגן א יא, צוויי עדים זאגן א נישט. דאס איז חזיתית, יא? זיי דינגען זיך וואס איז דא געשען. די הלכה איז, ס'איז א תרי תרי. דאס איז א classic תרי תרי. וואס איז אבער אויב אויב צוויי עדים זאגן אז אז יא, צוויי עדים זענען זאגן אז די עדים עמנו הייתם, וואס איז דעמאלטס? דעמאלטס. זענען זאגן זיי נישט עדות וועגן די זעלבע זאך, ס'איז עדי הזמה, right? עדי הזמה, צוויי עדים, צוויי קעגן צוויי, האב איך האב איך נישט קיינעמס ווארט, right? צוויי זאגן עדות, איך ווייס נישט. אבער ווען צוויי, די צוויי עדים זענען נישט מעיד אויף די מעשה וואס די ערשטע עדים זענען מעיד, זענען מעיד אויף די עדים אז ענק זענען געווען ערגעץ. יעצט ענק, הזמה אייביג איז דא א כלל, אזוי דו קענסט דיך נישט מעיד זיין וועגן דיך ווייל דו ביסט דו ביסט נישט נאמן אויף זיך. יעצט קומען דא צוויי כשר'ע עדים וואס זאגן א עדות, nothing pertaining די particular הלוואה, זאגן אז ניין אזייגער דינסטאג ביסטו נישט דא געווען. און ממילא האבן זיי גע'פסל'ט די צוויי עדים. זאגט רבא, דו זאגסט אז איך וואלט געדארפט חושש זיין אז זי איז אסור, ווייל ס'איז א תרי ותרי, און פונקט אזוי ווי דו קענסט זאגן ניין קענסטו זאגן א יא, וואלסטו געדארפט חושש זיין צו איז דאס. זאגט ער, אזוי טענה'ט אביי, זאגט רבא ס'איז נישט אמת, די עדים דא וואס זענען געקומען, ס'קומען צוויי עדים זאגן אז זי איז אסור, קומען נאך צוויי עדים זאגן ענק זענען ניטאמאל געווען אין מודיעין דעמאלטס, ווי ווייסטו בכלל? און ממילא זיי האבן גע'פסל'ט די ערשטע צוויי עדים און וועגן דעם ויבקשו הדבר ולא נמצא ווייל ווייל אונז האבן נישט געהאט קיין עדים בכלל וואס זענען דארט געווען. תירוץ number one. תירוץ number two איז ענדליך צו וואס ער האט געזאגט. אז אויב דו ברענגסט צוויי עדים איך האב געבארגט און איך ברענג צוויי עדים איך האב געצאלט איז זיכער נישט דא קיין case ווייל אונזער עדים דינגען זיך נישט. ביידע מעשות קענען זיין די זעלבע צייט. so וואס איז געשען איז אזוי, צוויי עדים זענען געקומען זיי האבן געזאגט אז די פרוי איז געפאנגען געווארן. no problem. צוויי עדים זענען געקומען זאגן אז מ'האט איר ארויסגע swap ט. מ'האט, זי איז געווען א חשוב'ע פרוי, זי איז געווען חתונה געהאט מיט, קען זיין א כהן גדול לכאורה, איך ווייס נישט, איך געדענק נישט, מ'דארף נאכקוקן אין דזשאסיפוס, איך מיין זי איז געווען חתונה געהאט צו א כהן גדול, ממילא נישט קיין פשוט'ע case. יא, האט מען ארויסגע swap ט די ווייב, מ'האט אריינגעגעבן איר שפחה אנשטאטס דעם. ממילא די עדים דינגען זיך נישט אויף די מעשה. זי איז געפאנגען געווארן פאר דריי מינוט, מען האט גלייך געמאכט א prisoner exchange, איז זי איז נישט נתייחד געווארן מיט די גוים, ממילא איז נישט קיין פראבלעם. און ממילא איז נישט דא קיין פראבלעם דא פון תרי ותרי. איז די ערשטע תירוץ איז בעדי הזמה, הכי נמי בעדי הזמה, ואיבעית אימא כדרבי יצחק אמר רבי יצחק, הכניסו שפחה תחתיה, און ממילא דאס האבן די עדים געזאגט און איז געוואלדיג. אמר רבא, ביז יעצט האט אביי געברענגט ראיות צו זיך, יעצט אונז גיימער נישט יאגן, יואלי, אונז גיימער נישט יאגן די עמוד, אבער כ'מיין אז מען קען ענדיגן די עמוד אן יאגן. יעצט וואס איז די מעשה? די מעשה איז אזוי, די מעשה איז, הער, אונז וויל מיר ברענגען א ראיה אז א עד אחד האט נישט די כח צו אסר'ן דאס, איז לאמיר זען. אמר רבי שמעון, מעשה במגירה של דיסקין ביבנה, איז געווען א מקווה אין יבנה, שהיתה עומדת בחזקת שלימה. הער די שאלה. ס'דא דא א מקווה וואס יעדער טובל'ט זיך. אלע כלים טובל'ען זיך, אין יענע צייטן האט מען געשמועסט טומאה וטהרה אסאך מער ערנסט ווי היינט. איז דא א מקווה וואס איז כשר. מ'האט עס גע measure ט ס'איז נישט כשר. ווי אזוי א וואס טוט מען יעצט? איז דא צוויי וועגן עס אנצוקוקן. אדער זאג איך אזוי, די מקווה ביז יעצט איז געווען כשר, יעצט זעה איך ס'איז נישט, איז אלעס פון יעצט און ווייטער איז נישט איז איז טמא. די אנדערע זאך איז צו זאגן פון די לעצטע מאל איך ווייס הונדערט פראצענט זיכער ס'איז געווען טהור, איז אלעס טמא. retroactively. יעדע מענטש, יעדע כלי, יעדע אלעס וואס מ'האט גע'טובל'ט דא, און זייט לעצטע מאל איך ווייס ס'איז געווען טהור, איז טמא. okay? basically די שאלה איז צו איך זאג אז איך לייג די מקווה אויף, די מקווה איז א חזקת טהור, ווייל די מקווה איז לעצט, די מקווה האב איך established איז געווען טהור, יעצט איז די חזקה אויס, יא? meaning חזקה גייט נישט retroactive, די מקווה איז בחזקת טהור ווייל ס'איז געווען טהור, יא? meaning כשר. אדער זאג איך אז איך לייג די חפץ, די טמא'נע מענטש, זאג איך אז ער איז געווען בחזקת טמא, און ממילא בקיצור קוק איך אן די מקווה אדער קוק איך אן די מענטש. אמר רבי שמעון, מעשה במגירה של דיסקין ביבנה שהיתה עומדת בחזקת שלימה ומדדו ונמצא חסרה. איז די הלכה, כל טהרה שנעשו על גבה, אלע טהרות וואס מ'האט געטון דארט מיט דעם, היה רבי טרפון מטהר ורבי עקיבא מטמא. איז רבי טרפון האט געזאגט ס'איז טהור, ביז היינט, און רבי עקיבא מטמא געווען. אמר רבי טרפון, מקווה זה בחזקת שלם הוא עומד. מספק אתה בא לחסרו, דו קומסט זאגן מספק אז נעכטן איז געווען חסר, דו ווייסט שוין נעכטן איז געווען חסר, פארקערט, איז איך האב א חזקה אז נעכטן איז געווען מלא, נעכטן איז געווען כשר, ווייל איך האב עס מודד געווען א וואך צוריק און ס'איז געווען כשר. אל תחסרנו מספק. כשאתה בא לחסרו, אתה בא לחסרו, אמר רבי עקיבא ניין, פארקערט, אדם זה בחזקת טמא הוא עומד. מספק אתה בא לטהרו, אל תראני מספק, דער מענטש נעכטן איז טמא, דו קומסט זאגן אז ער איז געווארן טהור, מאך טייסער, איך זאג אז נישט, דו קומסט אים דא בספק מטהר זיין. יא ווייל די מקווה נעכטן basically איז א ספק. איז קוק, פיין, דאס איז אונזער שאלה, דאס איז קלאר די שאלה. אמר רב טרפון, פיין. משל לעומד המקריב על גבי המזבח ונודע שבן גרושה ובן חלוצה. איינער וואס איז מקריב געווען אויפן מזבח א קרבן, און איז געפומען אויס אינמיטן אז ער איז א חלל, איז א בן גרושה ובן חלוצה. די הלכה איז אבער דאס איז כשרה, אזוי איז די הלכה. איז ממילא זעסטו אז איינער וואס טוט עפעס ווען ער איז אויף א חזקה, ווייל ער איז אויף א חזקה איז ער א כשר'ע כהן, איז דעם איז ווילאנג ער גייט מיט מיט די חזקה איז עס כשר, מיינט דא ווייטער די מקווה ווילאנג ס'גייט, meaning אזוי, און ווען ס'ווערט, פון די רגע וואס ער ווערט א בן גרושה בן חלוצה, פון דעמאלטס וועט ווערן, עס ווערן פסול, אבער נישט פארדעם. אמר רבי עקיבא, משל לעומד המקריב על גבי מזבח ונודע שהוא בעל מום, שעבודתו פסולה. פיין, רבי עקיבא ברענגט א אנדערע משל, איינער שטייט אויף די מזבח און ער ברענגט א קרבן און מען געפינט אויס אז ער איז א בעל מום, די הלכה איז אז whatever ער האט געטון ביז יעצט איז פסול. אמר רבי אמר רבי טרפון, פיין, אתה דמית לבעל מום ואני דמית לבן גרושה בן חלוצה. נראה למי דומה. זייער גוט, basically, אונז האמיר דא צוויי דוגמאות, אונז זעמיר ביידע, רבי טרפון איז intellectually honest, ער זאגט הער מיך אויס, ס'איז גוט געזאגט, איז יעצט איז אזוי, בן גרושה בן חלוצה, סוף זאג איך אז די חזקה גייט מיט אים, און ווי לאנג די רגע וואס ער ווערט נישט אויסגערופן פסול, בלייבט עס כשר. בעל מום, retroactively איז זיין עבודה פסול, פון ווען די מינוט אז איך establish די בעל מום. איז לאמיר זען. לאמיר, אתה דמית לבעל מום ואני דמית לבן גרושה בן חלוצה. נראה למי דומה. אי דומה לבן גרושה בן חלוצה, ניתן איינער בן גרושה בן חלוצה. אם דומה לבעל מום, ניתן איינער בעל מום. פיין. לאמיר זען צו וועם ס'איז מער דומה. מיט רבי עקיבא קען מען זיך שטארקן, יצחק רבי עקיבא לדון, רבי עקיבא האט אנגעהויבן אנגעהויבן דן זיין, האט רבי עקיבא געזאגט אזוי, מקווה פסולה ביחיד, א מקווה קען א יחיד פסל'ען א דעכער נעמען ווי סידן, בעל מום, פסולה ביחיד, א בעל מום קען א יחיד פסל'ען, ואל יוכיח בן גרושה בן חלוצה שפסולה בשניים, פסל'ען איינעם א marriage א דבר שבערווה, דאס דארפסטו דאס איז דאס דארף מען צוויי מענטשן, דאס איז א עד אחד נישט גענוג, hint hint, wink wink, פארוואס די ראיה, דאס איז לכאורה די ראיה, right? פיין, מיר זאלן נישט פארלוירן ווערן דא, ווייל אונז וויל מיר דא focus ן אויף אונזער מקווה, יא? אבער א בן גרושה בן חלוצה קען א יחיד נישט פסל'ען, פיין. דבר אחר, נאך א נאך א סיבה פארוואס מקווה פסולה בגופו, א מקווה איז די פסול דא אין די זאך אליינס וואס מען קוקט אויף, די מענטש, די מקווה, whatever it is, די זאך די פסול, די פסול איז לפנינו. בעל מום, פסולה בגופו, זיין צובראכענע האנט. ואל יוכיח בן גרושה בן חלוצה שפסולו מאחרים, זיין פסול איז בכלל נישט דא. די פסול פון די בן גרושה בן חלוצה איז א מעשה וואס איז געשען א יאר צוריק. ער איז נישט נישט א יאר צוריק, מינימום פופצן יאר צוריק. אמר לו ר' טרפון עקיבא, כל הפורש ממך כפורש מן החיים. דו וועסט לעבן אליין. מיני, ס'איז אזוי לעכטיג, ס'איז אזוי זיס, ס'איז ממש געוואלדיג, מ'קען זיך שטארבן. איז let's get to our point. האי בעל מום שפסולו ביחיד היכי דמי. די מום וואס מ'פסל'ט, היכי דמי, אי דקא מכחיש ליה, יענער זאגט איך בין נישט קיין בעל מום. מי מהימן? איז ער נאמן? קען דאך נישט זיין. ווייל יא, די אחד איז דאך נאר נאמן שלא במקום הכחשה. ווען ווען מ'טענה'ט זיך צוריק, אלא דשתיק. נאר מ'רעדט אז ער זאגט דו ביסט א בעל מום און יענער איז שטיל, זאגט ער אה, פיין איז ער א בעל מום. איז איך אידך וואס זאג אבער בן גרושה בן חלוצה אין די זעלבע case דשתיק. וואס וואס זאג איך דעמאלטס? קתני מקווה פסולה ביחיד בעל מום פסולה ביחיד ואל יוכיח בן גרושה בן חלוצה שפסולו בשניים. זעהסטו אז אפילו באופן וואס עד אחד איז תובע פון א מענטש און ער זאגט אים אז ס'איז פראבלעמאטיש, איז אזוי, א בעל מום פסולו ביחיד, עד אחד זאגט דיך עפעס און דו ביסט שטיל, איז ער אראפ פונעם מזבח. בן גרושה בן חלוצה דאס איז נישט גענוג, פסולו בשניים. ממילא ברענגט ער א ראיה פון דא אז עד אחד אפילו ווען יענער איז שטיל און ער זאגט א דבר שבערווה אז דיין מאמע האט חושד געווען ע ב ב נישט נאמן. פארוואס זאל איין דבר שבערווה פחות משניים? דאס איז רבא'ס ראיה. אביי אמר ניין, לעולם דקא מכחיש ליה האט אים יא מכחיש געווען די בעל מום. נאר איך זאג ס'איז נישט נוגע. דקאמרת אמאי מהימן פארוואס איז נאמן ווען איך זאג אז דו האסט א צובראכענע האנט אפילו ווען דו זאגסט אז נישט? דאמר ליה שלח אחוי נעם אראפ דיין העמד לאמיר טשעקן. די סיבה פארוואס דארט איז ער נאמן, די עד אחד איז נאמן, א עד אחד, דארט איז די עד אחד נאמן אפילו יענער שרייט אז נישט. פארוואס? נעם אראפ דיין העמד, און אויב דו נעמסט נישט אראפ דיין העמד, ווייס איך אז דו האסט א צובראכענע האנט. און ממילא רבי עקיבא האט נישט צוויי arguments, ער האט איין גרויסע argument, ס'גייט אזוי, היינו דקתני מקווה פסולה בגופו, ובעל מום פסולו בגופו, ואל יוכיח בן גרושה שפסולו מאחרים. און זאל מען לויפן ביז די משנה? יא, meaning, אז דאס איז וואס ער זאגט, אז אז ער זאגט אים פארוואס, עס איז איין גרויסע argument, ס'גייט אזוי, פארוואס בן גרושה בן חלוצה איז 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 פסולו, ער זאגט אזוי, מען רעדט דא אז ס'איז יא דא הכחשה, איז אויב ס'איז דא דא הכחשה איז שווער, meaning ס'איז איין גרויסע ריזיגע argument, אונז האבן אנגעקוקט רבי עקיבא מאכט צוויי אנדערע arguments, ניין ס'איז איין argument, די argument גייט אזוי, על בעל מום פסולו ביחיד, א עד אחד קען פסל'ען א בעל מום, פארוואס? ווייל איך זאג. אז ס'איז בגופו, גיי check. יא, ס'איז איין גרויסע, ס'איז נישט צוויי arguments אז איינס דאס איז א דבר שבגופו און און איינס איז אז דאס איז א א א יחיד, א עד אחד. ניין, פארוואס קען א עד אחד פסל'ן א בעל מום אפילו ווען ער איז אים מכחיש? ווייל מ'קען אים זאגן נעם אראפ דיין העמד, און אויב דו נעמסט נישט אראפ דיין העמד גייט מען דיך פסל'ן. זייער גוט. יעצט, אונז האבן געזאגט אז ביי גרושה וחליצה וואס האט געטון די עבודה איז עס כשר, און א בעל מום איז פסול. די גמרא גייט וועלן וויסן וויאזוי איך ווייס. איז בן גרושה בן חליצה דעבודתו כשרה מנלן. וויאזוי ווייס איך? אמר רב יהודה אמר שמואל דאמר קרא והיתה לו ולזרעו אחריו, אז די כהונה איז פאר אים און זיינע קינדער נאך אים, בין זרע כשר בין זרע פסול, אפילו פסול'ע קינדער. אבוה דשמואל אמר מהכא ברך השם חילו ופועל ידיו תרצה. אז די אייבערשטער בענטשט זיינע זיין פעולות וואס ער טוט, מען רעדט אויף לוי, איז אפילו חולין שבו תרצה, אפילו די חולין די חלל איז אויב עס איז בשוגג איז עס די עבודה איז כשר. רבי ינאי אמר מהכא ובאת אל הכהנים אשר בימים ההם, די תורה זאגט עס קומען צו די כהנים וואס אין דיינע צייטן, גייסט צו א כהן וואס איז נישט אין דיינע צייטן, אלא די כהנים שבימים ההם איז שהיה כשר ווען עס חל, אויב דאס איז די איינציגסטע כהן וואס א מענטש האט, איז אוודאי דאס אלץ זאכן וואס זענען בשוגג, ווייל במזיד איז ער א חלל און עס האט נישט קיין שום, עס איז נישט כשר. בעל מום דעבודתו פסולה מנלן, אמר רב יהודה אמר שמואל דאמר קרא לכן אמור הנני נותן לו את בריתי שלום, אז אז די ברית פון כהונה איז כשהוא שלם ולא כשהוא חסר, פרעגט די גמרא והא שלום, כתיב שטייט נישט שלם, אמר רב נחמן ו' דשלום קטיעה איז א אפגעהאקטע ו', און ממילא שטייט שלם, איז די ברית פון די כהונה איז נאר פאר איינער וואס איז נישט קיין בעל מום, און דאס איז פסל'ט אפילו בדיעבד, על כל פנים האבן מיר געהאט א מחלוקת אביי ורבא, אויב א עד אחד האט א כח צו אסר'ן, אויב א עד אחד ווען שלא במקום הכחשה, במקום הכחשה איז זיכער נישט דא וואס צו רעדן אז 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 ס'איז נישט נוגע, אבער אויב א עד אחד שלא במקום הכחשה זאגט פאר א מענטש אז אשתו זינתה, אדער ער זאגט פאר איינעם אז דיינע עלטערן האבן מזנה געווען, און וועגן דעם איז ער נישט מזנה געווען, בן גרושה בן חליצה האט אזא case, איז אביי האלט אויב ס'איז שתיקה איז כהודאה און ממילא ס'איז אסור, רבא האלט אז ס'איז נישט אסור א עד האט נישט קיין שום כח נאר וואס יא, אויב דו גלייבסט די עד כאילו ער צוויי מענטשן קענסטו אסר'ן, קענסטו זאגן okay איך גיי חושש זיין די דברי העד, אבער בעצם א עד אחד איז אין דבר שאין פחות משניים across the board, אין חוששין לקידושיו און און אין חוששין ווען ער זאגט אז אז א פרוי האט מזנה געווען און שלום.